Hola chicos, estamos en un nuevo video. Vamos a jugar 99 noches en el bosque con la nueva clase vendaje de... no me acuerdo cómo se llama, pero estoy jugando por mientras y pues me está viendo videos. Está muy cansado mi primo para jugar, entonces... Ok chicos, vamos consiguiendo también comida y madera. Entonces, mi primo está viendo videos, no se preocupen chicos, está bien. Por si algunos preguntan por qué no estoy grabando. ¿Verdad? Que usted está viendo videos y no podemos grabar. ¿Qué? Estoy grabando. Sí, le estoy diciendo a los chicos que verdad que usted está viendo videos y no pudimos grabar muchos días. Dice mi primo que sí, porque a veces ve videos y está solito. Entonces, por mientras mi primo está viendo videos, si oyen música es mi primo viendo. Ok. What the... Pero... ya, y el juego está bugueadísimo. You got me, you don't be like... No, mentira. Ok. Agarramos esto y lo llevamos a la fogata. ¡Pum! Hacemos el mapa. Lo pongo aquí porque ahorita se va a expandir la fogata. Entonces chicos, ahí está. La cucaracha ya no puede caminar. Una pata para caminar. Y esos ojos parecen chinos, güey. Bueno, sin problema le voy a plantar una planta. Ese capó. Ya acaba de comer. Ok, chicos. Ahorita. Ya. Eso es mucho nada y más bien cae. Compré para allá. No, mira. Soy esquizofrénico. Ah, mira. Dos árboles juntados. Fusión. Bueno, tíos. Tienes que romper el juego. Airbreak. WhatsApp. Llevamos esto aquí. Eso. Vámonos. Fogata. Salchicha. Ok, segundo día. Santiago, ¿qué te pasa mi cola? ¿No? ¿Qué pasó? El comerciante, sí, comerciante, ya sabemos que llegaste, siempre, todos sabemos que existas, que fuéramos tontitos. ¡Ay, me pegué! Hay un cofre allá. Ok chicos, vamos a conseguir aquí también metal y carbón, monedas, revólver. Ok chicos, y justo me toca el revólver a rescatar al primer niño. Oye, estamos solitos, Ok, está ya. El primer niño siempre está cerca de nosotros, entonces no hay que preocuparse. Ahí está.
Yo en el día 3 siempre rescataba al niño, ya que nunca me tocaba el revólver a la primera. ¿4 de 5? ¿Pero cómo? Pero, chicos, pero voy a intentar un truco que me salió en YouTube. Lance. Eso funcionó. Que me lo como. Sé que no se puede comer. La verdad, esta casi ya sabemos, ya saben. Chale que no uso compu. ¡Sí! Güey, pero no encontré al otro lobo. Seguro está en el otro lugar de aquí. Chico, yo creo que es hora que ya nos vayamos ahí. ¡Uy, güey! No era que el primer día no te... ¡Ay, güey! ¡Qué susto! ¡Qué susto! ¡Dale! ¡Ah, qué susto! ¡Qué susto, hermano! ¡Ay, chicos, qué susto, en serio! ¡Ah, chicos, qué susto! ¿Sabes? No era que en el primer día y en el segundo no atacaba. En el primer día se atacaba. El segundo día se atacaba. Me voy a dar los macarrones. Se Oh, chicos. Ok, chicos. Y se va a dormir porque seguimos. Ya. Así como exige. Chicos, ya venimos. Ok, chicos, ahora sí estamos aquí a rescatar al primer niño. Era ya, ¿verdad? Sí, era ya, chicos. Ok, vamos a ver si está al fin. Al fin. Ahí está. Estaba en la otra parte. En el día 2 maté a todo. Pero literal, no, ¿cómo voy a rescatar al primer niño si el otro lobo está allá? Espérate, por acá estoy. Oh, ¿no tengo el niño? Ahí está. XD. Ok. No conseguimos saco bueno. Yo vine aquí, ¿verdad? Sí, ¿no? Ah, no vine. Yo que iba a saber que no había venido, chicos. Ok. Ok, linterna. Voy a conseguir la linterna en otro lado. Ok. ¿Y es eso? Ese es todo metal. Cojo más carbón. ¿What? Esto es metal. Sí, al fin escuchaste mi espera. Por favor, hacha buena, por favor. Por favor. Bueno, por lo menos. Por lo menos sirvió. En la Michi Pizzeria, sulla salabaria, en la Michi Pizzeroni, sulla salapatone. En la Michi Pizzeria, sulla salabaria, en la Michi Pizzeroni. ¡Yo lo tengo! ¿What the? Ok. Este es mío. ¿Comió algo ahora? ¿Sí? Qué chico.
Sí. En este sorteo y gracias por confiar en esta institución. Pesado. ¿Qué hay hoy? Gracias. A la independencia, eso hoy. Don Alan La Marín, lotería. gerente general de la Protección Social, y también a don Mario, por esta revelación. Para finalizar, invito a toda la señora Mariela Vargas Zúñiga, presidenta de la Junta Directiva de la Protección Social, que también tiene un mensaje importante en esta noche. Muy buenas Es lo noches principal. a este público precioso que nos acompaña. Y como dicen, Cartago es ¿Quieres dulces? ¿Quieres dulces? Vamos, niño, vamos a comer dulces. esta noche con ustedes. Dije, El pueblo no te pregunté, dije vamos. sentirse muy orgulloso, Eso hágale. muy Que le haga. orgulloso de su historia. Aquí se escribieron esas líneas, ¿verdad? Aquí está toda esa historia Yupi. de nuestra independencia. Está allá. Y somos llamados nosotros como Junta de Protección Social, todos sus colaboradores y todo el pueblo costarricense a seguir luchando, ¿verdad?, por nuestros No pueblos. logramos nada. Nosotros como Junta de Protección Social nos sentimos muy comprometidos con todas ¿Y el esas otro niño? organizaciones No, tuvo que. que reciben los fondos. Bueno, por lo menos acá hay No gasolina. solo es la venta de lotería, son Gasolina. todas esas personas que dependen de estos dineros, de estos ¡Gasolina! estamos muy comprometidos a Ñam, continuar ñam. por ellos. Los instamos Ñam. a comprar nuestros Ñam. productos, a seguir Ñam. apoyándonos y mucha suerte para esta noche. Pero broma. Pues te mataré. Muchas gracias a la señora Mariela Vargas Zúñiga, presidenta de la Junta Directiva de la Junta de Protección Social. Para este paso tenemos Después el que dinero. contar con una presentación cultural más. Damos la bienvenida al grupo de proyectos. Más valiente. Le falta un puntito todavía. Por favor, pues, Puntito todavía. muchachos. Le disparó al qué honor aire. Tenerlos el día de hoy acá y presentándose, por supuesto, acá en el anfiteatro Yo vine municipal por de la esto. provincia de Cartago. Y vine nos por acoge el- el día de hoy en este centenario de la independencia. Desde las Ok, grandes gracias. haciendas ganaderas en la bajura guanacasteca, Dos cables en el mismo lugar. fondo del corral, otra tradición. Hombre y toro y hombre Ah, bueno. para demostrar quién es el mejor. Nace ahí Chao. la monta auténtica, Nada más. la monta guanacasteca. Ok, chicos, si escuchan algo, se tele. En la michi pizzeria, sulla sala varia, la michi pizzeronia, sulla sala varoni. Tinggang guli guli guli, wacha linggang sulla sala varia. Ada kaca. Venga, Falta maderita. Ah, me rompió la esa. Revisando si no viene el ciervo. El ciervo, el lado misterioso de la isla. Wow. Sí. Qué bueno. Uy, estoy construyendo. Ah, Diego. El que se creía fuerte. Mi hacha. A puño limpio. El detonador.
Gul, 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 gul. Gul, gul. ¡Wow! El huesazo, pero es... Me falta una casa ya. Ya recorté el premio. Y ahora me falta la casa de ella. Ay, qué bueno. Se anda ahorrando el tiempo. Oye. Sí. A comer, a comer. ¡Ja! Sí, papá, cerdito. Ok, ya sabemos. Salam alaikum, alaikum salam. Salam alaikum con salam. Tendré que gastar mis últimas balas en esto. No manches, güey. Oye, tú haz. Y ahora de hoy. No, hombre, solo no falta el hombre. Jaja, soy más rápido. Güey, no se quitan. Ya, a puño limpio, ¿ah? A puño limpio, nada. A la menos. Por favor, saco bueno, güey. Por favor, saco bueno, te lo pido, saco bueno. 8, por favor, saco bueno. No, ok, 8 buena, me sirve, me sirve. Sirve, sirve. ¿Qué qué? Ño. Y justo había una. Me llora automático. ¿Por qué estoy tan lejos de la fogata? ¡Ey! Ahí veo la fogata. Vamos. Me comí. Rápido. Escapatum. Súbete. Estoy intentando conseguir esa cama. Sí, es muy bastante. Sobre proyección folclórica. Pero necesito hacer esto. Para despedirlos. Gracias, chicos. Lo decía ayer en el sorteo de la Rueda de la Fortuna, lo decía ayer que necesitamos más agrupaciones como estas. Sí, esa es una animación de la cama. Bueno, el chivo se llama. Hoy a los jóvenes que están ayudando del buen camino. Así que agradecerle a estos chicos que dedican su tiempo a esto, al baile, a los diferentes grupos artísticos. Gracias a las dos agrupaciones y a nuestro poeta el día de hoy por acompañarnos y por engalanar eso, va quedando bien la base. A todo el público, agradecerles detalles que de esta manera los actos protocolarios y finalizado este acto, Sacrificio. con el sorteo de Lotería Nacional. Necesitamos 10 y justo me cae. El Día de la Independencia. Sorteo extraordinario que el día de hoy nos tiene por acá y nuevamente agradeciendo a toda la bella producción de Cartago por recibirnos. Bien, muy buenas noches. Hola, somos de Coppel, ey, no se escondan. De Cartago, les extendemos una cordial bienvenida al Buenas, somos de Coppel, ey, no se escondan. 46 de la noche. De hoy domingo 21 de septiembre de este año 2025 realizaremos los siguientes sorteos.
Sorteo extraordinario de la Independencia de Lotería Nacional número Ay, 4.068 vamos a hacer el meme. de 10 fracciones. El juego Hola, somos de Coppel, ey, no se escondan. sorteo con la modalidad de tiempo real. Maderita, ahí a la agüita, que riqueta la agüita. 70 veces el monto apostado en modalidad exacta, 200 veces la inversión bolita reventada y 4.000 veces en mega reventados. Tendremos el sorteo de 3 monazos número 5.367. Y hoy tenemos acumulado el Güey, acumulado nunca de me- esta noche nunca me está en tocó. 350 millones de colores. Nunca en me 2 tocó. emisiones. Hoy ingresaremos una bolita con la palabra acumulado en caso de no tener el premio. Le sumaremos saco 25 bueno. millones para el próximo sorteo que será Estoy buscando por todo el lado. martes. Ningún saco bueno. Fiscalizan estos sorteos y ahora sí tengo el honor de presentar a los funcionarios que van a fiscalizar, que se los mencionaba ahora al inicio en el acto protocolario o en la parte Dingan guli guli inicial, guli, cultural. guachá, La dingan licenciada guli. Natalia Barrantes Sánchez, ella en representación de la Gerencia General. La licenciada Karen Gómez Granados, en representación de la Gerencia de Producción y Comercialización. Tengo hecho bueno, pero saco bueno, ¿dónde está? O sea, Mónica Sequeira Montoya, supervisora de la o Gerencia sea, pido de saco bueno, Producción nunca y me. Ah, pero pido un Comercialización. revólver a la primera, sí me sale. La licenciada Beatriz Duarte Monge, en representación de la Gerencia de Operaciones. Seguidamente tengo el honor de presentar a los funcionarios que tendrán la responsabilidad en las esferas del sorteo de esta noche. En la esfera de las series, el señor Nelson Quesada Arley. Muy buenas noches, mucha suerte para todos. Bueno, por mientras, me como estas En la vallitas. esfera de los números, Chicletera, el mi señor chicletera. Alan Todo González el mundo Vargas. da tu bob. Buenas noches, mucha suerte. En la Mira, esfera de los Mira, premios, la señora Milady Jiménez Matamoros. Muy buenas noches. Mira, eso no me tiene de chicles. Público tan especial Oh, y desde oh. mi pueblo cantarlo. mira. Y quien tendrá la responsabilidad de estar en las como un- esferas de lo que son de hora los de un juegos show más. electrónicos, el día de hoy, el señor Oh, mira, es como Mauricio está muchacho. Cordero. Muy buenas noches y mucha suerte a todos. Mira, el chicletera, mi chicletera. Uno de los selectores, recuerden que el selector Doble es por cama. donde baja la Mira, bolita. el chicletera y chicletera. Para que ustedes puedan ver que eso es lo que se hace en todos los sorteos. Necesito- No hay ninguna bolita Empezaba a llover. ahí, no hay dentro del selector ya alguna bolita. Y justo que se puede apagar la fogata. Así que en este momento vamos a verificar Ay, ya me golpeé, el selector de las series. Selector libre. Ah, Verificamos ahora el selector. algún saco bueno por aquí. Una cabaña. Y ahora vamos Soy yo, a nunca me he dado una verificar cabaña. el selector de Y los justo premios. está el coso de. Selector libre. Bien, de esta Ay, güey, me forma golpeé. damos por iniciados los sorteos correspondientes a esta noche. Suerte para todos. ¡Ah! Me pegué el dedo. $107.05. 300.000 colones. No sé por qué no la linterna prendida si soy una fogata. Ok, esperamos un minuto. En la Michi Pizzería, si la salabaría, en la Michi Pizzería, si la salabaría. 300.000 En colones. la Michi Pizzería, si la salabaría. Chicos, si me ven con una skin diferente es porque cada rato me la cambio. Mira, oh mira, es una máquina de chicles. Oh mira, es de un show más. Oh mira, es como está muchacho. Oh, mira, es chicletera, es chicletera. Acá se mete una cucaracha y ¡plum! Se va a salir. 916. 11. 400.000 colones. Oye, como que 400.000. $344. 43. 500.000 colones. Pasó de llover. Cuello.
Mira, oye, me voy al bioma del volcán porque hay más. Ya iba a decir brain roots. Ya hay más. 568. Hay más metal en el bioma del volcán. 300.000 colones. El escorpión. Puerta. No hay nada de metal en esto. 464, 59. Ey, 500.000 colones. en esos estantes a veces hay cofres. Un cofre. No sabía. No me deja de joder. No me está jodiendo la vida. 81. 400.000 Deja de joder la vida. Bueno, recordamos a todas las personas que estamos totalmente en vivo desde el anfiteatro del Cartago, llevándoles a ustedes el sorteo extraordinario del Día de la Independencia. Llevamos en este momento Se me olvidó que de los 100 que nos trae el sorteo. 536, 31. Corre poco yo, es una carrera porque alguien quiere llegar a la primera, corre poco yo, pero con cuidado porque alguien quiere llegar a tu lado, corre. Atención social oficial, recuerde que es por medio de este canal donde usted puede Ay, ver los uy. sorteos. Me van a terminar perdiendo. 18. Imaginas que me persigue un oso. 500.000 colones. Llegamos con este premio al Blue Día. Are. Son 100 premios que nos trae el sorteo. El primer premio de esta noche de 320 millones de colones por edición. El segundo de 46 millones. Y el tercero de 20 millones de colones por edición. Listo. 240. Ahora necesitamos 15 para mejorar el ban del 300.000 colones. artesanía. Recuerde que usted puede enviar sus saludos esta noche a través del Facebook o el chat de la transmisión. Y de arte. Pero no me chiquetela. También todos los domingos usted puede seguirme a través de Instagram. Hey. 383, 77. 400.000 Lingan gol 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 guacha, lingan gol guacha, lingan gol guacha, Ok, chicos. 822. Lingan gol. No, mentira. Ay, güey. Ok, déjame. Poniendo todo aquí. 000, 56. 400.000 Uy, tengo hambre. De la manera que tú tienes para practicar tu salud a través de Instagram de este servidor, Ariel García. Tengo hambre. Te va a seguir al Instagram y también envía sus saludos por ahí, con mucho gusto. 008, 55. 300.000 colones. Yo no perdono. Saludando a Bisma Jimena, gracias a quien damos, dice Kimberly Lefebvre. Vamos a ver a quién más podemos saludar por acá. 339, 78. Chicletera, biciclete. Esta vez no me voy a gastar la madera para mejorar el banco artesanía que nos falta. 5, porque ahorita voy a poner madera. 763, 46. 400.000 colones. Quiero hacer la cama que el Saludos y esto, bendiciones. pero no sé qué Gracias, hacer. Neneira. Quiero hacer el paradise, el relámpago. 968. Día 15 sin tener un saco bueno. Un solo saco bueno. Saludo, Juan M. Valerín. 284, 92. 1 billón de colones. Dice por acá Juan Valerín, saludos desde Panamá. Valerino Desde Lolo. Valle hasta Chilicano. Chicletera, que Gracias. chicletera. Pensadera. Luis González dice un saludo desde Coronado, aquí en sintonía, celebrando el cumpleaños de mi hija. Sin tener ningún saco bueno. Muchos años Por más. favor, Bendiciones. saco bueno. ¿Ya? 205.
Messi 527, perdón. Gracias por el saludo. Un abrazo para vos. Ay, otra vez era 12:55, saludos de fiscal. Vamos por el 14, dice. 966, 49. A ver. Necesito 10. Por acá me preguntan. Necesito ¿dónde 10 de pueden metal. observar el sorteo? Recuerde que es en la 15 página de de Facebook, mayo. Junta de Protección Social Oficial. El pararrayo mejor. 99. Saludos, señor Buchanan, está bien. Mario, Saludos, dice Miguel. Chicletero, que chicletero. Pues. Estoy grabando. Ronnie Samudio desde Panamá dice por acá saludos y también a María. Saludos de Panamá. Dice mi hermano que viva la S. Es algo millonario, dice Esteban Mora. Chicletero, chicletero. Bueno, chicos. Magnífico, un saludo a aquellas barcas desde Veracruz. Están los chiles. Gracias, Luis Garro, por este sabio de la zona de los Santos. Tenemos a Dani, hombre. Chicletera y chicletera, todo esa jugo fuera. Dice buenas noches, le envías un saludo a mi madre Mariela Marchena en Punta Arenas. Le mandamos mucho gracias, Dani. Por supuesto, un saludito para Ramón Alfonso. Buenas noches, Dani. Saludos a mi esposo, Macho, aquí viendo la lotería del lago del cuello de la cañita. Bendiciones, gracias, Isabel. Emily Plum nos dice, por favor, un saludo para Miriam Plum, que hoy está cumpliendo 81 años. Bueno, son los primeros 81 de 81. Miriam. Chicletera, chicletera, Yuma. ¿Sí? Saludos del Esparza, tierra del Garrobo, que viva la independencia, dice Porfirio Herrera, gracias por este saludo. Porque es una carrera, porque San Miguel de Tarapiquín, saludos, excelente trabajo, gracias y éxito, Dios te bendiga. eso. Estar destacado. Oh, no duró nada la noche. Tome. Sí. Un saludo para mi persona y a mi madre Oliva Parra, que no se pierda el programa. Tengo comida. A través de Facebook, Junta de Protección Social Oficial. Gracias, Gerson, por el mensaje. 300.000 colones. Hola, un saludo para mi mamá, aquí en Heredia, Ángela Montero. Yo no me voy a prender. Dice por acá, Saneni. No se Porque me contaron de becas. No sé por qué. Saludos, no sé. Saludos desde Puerto Armado. Ay, pero ¿cómo? Ay, cierto. Saludos para todos. Dice Cristian Valverde Sánchez. Buenas noches, amigos. Es Argentina. Un saludo para mi madrecita. En San Juan de Dios de Desamparados por su pueblo. Aquí le un saludo a Paulito. Cristian Valverde. 025 92 400.000 colones. Saludos a mi madrecita Lorena que está viendo conmigo el sorteo. Pues un saludo. Estamos en Cartago, el sorteo extraordinario de los días de independencia. Espero que el mayor porcentaje de nuestra nación. 999 Pero ¿cómo? ¿Cómo? Tenía que salir, tenía que salir. Sería en este caso Guadalupe's, el centro. ¿Se va a subir aquí? Ah. ¿No ha salido? Dice Porfirio que su madrecita Blanca Zamora cumple 86 años mañana. Doña Blanca, que Dios me la bendiga, que cumpla muchos años más, pero sobre todo Diosito me la bendiga con mucho salud. Necesito que me recargue la vida. Sí, mi salvación. 400.000 colones. Este mensaje le envía acá en el perfil. Pero es que ¿cómo esquiva? Se acabó el tiempo. Vamos a ver a quién más saludamos. Saludos para la señora
desde Sobeida, desde Ah, si Panamá. me entran a las 11 de la mañana, estoy viendo ahí que me mandaron. Como que las 11 de la mañana. 88. Hola Ari, saludos para mi amigo hasta de Caribe, dice saludos a Tres Gómez, saludos a Teatro San Domingo, Guerrero, ese saludo de Diego Pérez. Ahora sí, ya conseguí madera, chicos. Saludos. Que nunca falta los saludos del domingo, saludos a mí, no puedo faltar. La verdad que me morí. Carmencita Zúñiga, esta es otra que también envía su saludo el día de hoy. Ahí salió mi hijo Robin Alvarado por su cumpleaños. Bendiciones, Robin. Sí, Dios te Pepe. bendiga. Marco Antonio Torren. Todos esos mensajes me llegan a través de mi Instagram. ¿Por qué no le tiré? Se me olvidó que tenía esto. De Carmencita y de Silvia. Dice que sus patronales de Mesa San Miguel de Escazú. ¿Hasta cuándo, Silvia? ¿Hasta cuándo son las fiestas patronales? Desde hace rato hay algo. Hola, Mari. Buenos días, saludos a la familia Rodríguez Ruiz en Cañas de Guanacaste, que no se pierden el sorteo. Son el Diego, Ángelo, saludos. 02681. Diego Pérez Elizondo, saludos a Ari, esperando que salga el 02 y una rifa de un Yo no servicio. creo que él ya me dé mala vida. Bueno, nada. Todos tienen números distintos, un saludo para Ya, todos. sí, ya vamos a recoger. Sí. Bien, dice saludos de James de parte. Amigos, entonces, tengo un montón de saludos por acá. Tengo por acá William Mora, saludos desde Mansión Nicoya, un abrazo. Creo el 68. 816 52. Por eso mi cumpleaños, les saluda por favor. Necesito agarrar carbón. ¿Será que Se apaga la sabe? Cristian González Solís. Bueno, vamos a ver si no Y sabe el Nike, día de hoy, eso. pero felicidades por el cumpleaños 44 Estás buenas casi noches, en el estimado Ani, dice por Está acá a punto de que es apagar de el refrigerador. 81. No, ya necesito carbón. Un saludo para vos, mis bendiciones, así como para mi madrecita. La fogata está a punto de apagar, La gente del Me quedaré ahí. de AP Terminal Limón. Vamos por el Se me premio diga. 45, recuerden que son 100, estamos haciendo Ahora la me mitad. Sigue comprando los No productos comió, de no. protección social porque esto se ayuda a Costa Rica. Que no le gusta. ¿A usted no se los come? No, Más de 400 programas de vida social se ven beneficiados con Pepe, esta casa apagada, ahorita fue su siervo. En este momento son No las puede 4:05 entrar de la noche. Recuerden que estamos desde el Pero- Centro Municipal de la Provincia de Cartago, con el extraordinario de Día de Independencia. aparecían. Mis aquí quiero ver. Esto es de... Y vea. Gerardo Rojas, Molina, saludos. No he pescado ninguno. Bueno, gracias, Sí, ya saben, la mujer está casi apagada y quedan 40. Y va a venir así como... El foco se ha apagado. Ya ves, está salvo. Ahí vas, se va a escuchar. ¿Cuánto va ganando? Gaby Vargas, hola, buenas noches, morados. Saludos de mi nieto Daniel, que está cumpliendo 25 años. Está. No va a llegar a tiempo, sí. Están los dos ahí como... Hola, Mari, ¿cómo están? Saludos desde San Antonio de Escazú. Una motiza, no. Esta la cumbia de la rata. Baila, no Gracias. Dice Farid, de aparición, que están pasando la limita. Bendiciones, estoy a la espera de 72, Egipto, pero feliz noche y bendecida. Gracias, Antonio. 40. Ya estamos a la mitad más uno. A la mitad más uno. Faltan 49 premios. Recuerden que no han salido ninguno. Por favor, no voten los adultos no premiados de la Junta de Protección de Riesgos, porque es todo una de la fortuna. Hay algo que yo ando agarrando cada vez. Que
Y sí, estamos a salvo. Saludos a Adriano Chávez, llamaron monje en Grecia. Adriano Cuando tú subes la fuga de nivel 4 no es difícil. Voy al bioma volcánico. Porque en el bioma volcánico también, otra vez. me recuerdan acá por acá que son. Ya se apagó. ¿Cierto? Ah, no dice mi príncipe, donde se ha apagado. Agarrando aquí gasolina. Ando agarrando gasolina. Porque. De parte de la Mari Gómez por acá. Mi nana quiere que salga el 20 de dice su canal de la Porque siempre voy a jugar. saludando por acá. Nada. Ok, otro cofre acá hay. No sé cómo, porque yo reconozco los cofres. Mi esposo Luis, que nos da la Ay, este es el lugar donde yo ya vine. Elena, muy bien. Creo. Saludos de Caña Guanacaste, dice Marco el Cañado. Eso. Estoy poniendo para enviar la mayoría de los saludos. Son tantos los saludos que entran. ¿Entró? Rosario Guillén dice por acá la buenas noches. Saludos a la familia Maroto Guillén. Ay, qué bueno. Saludos desde Nicaragua. Néstor Rodríguez, gracias. Saludos desde Nicaragua. Jenny Joana, saludos de Santa Cruz. Tengo que comer esto, aunque Un no estoy abrazo para cocinando. vos, Alejandro Arias. Saludos. Que yo puedo llover. 416, doble cero. Saludos Alejandro en sintonía desde Grecia, ¿Lista? esperando que salga el 21, dice por acá. ¿O no? Eh, Es que si es de Alejandro, noche, sí, no he no conseguido sé qué decirte con la otra parte del mensaje. ¿Cómo? ¿Qué es eso? Flores, saludos a Ani, saludos a Amparo, gracias. Que al menos conseguimos. Ah, necesito comida. No, Amparo para mi esposita, gracias. Muy bien, José Lenín Flores, Chico, Mixi. Por favor, puedes repetir el mensaje, es que los viejitos no lo escucharon. Y a Jessy, él está pidiendo para ti. Saludos. A tiempo que traje. La zona es allá. Saludos a Don Chelo, que cumple años el jueves de parte de Kiki Jiménez. Kiki, gracias. Y Don Chelo, felicidades. Un saludo a Kiki y Doña Carmen y Lindavista de Siquirres. Gracias. Saludos de Pri Amador. Gracias, Pri, por ese saludo. Guzmán Real. Es que nunca cayeron los alienígenas. Yo creo que los borraron. Quiero recordarle a todas las personas que en este momento los Alguien que me explique qué es eso. todos los sorteos que realiza la Junta de Protección Social, así como la Rueda de la Fortuna, ¿Qué es eso? que nos puede observar por medio del canal de Facebook Junta de Protección Social Oficial. Ok. 216, 81. José Matarrita Carrillo, saludos a desde Valle La Estrella, saludos de mi hija Wendy Matarrita Rojas, hasta Rosario de Naranjo, a la What? abuela Viva Zafreita. Siento que tenis no algo como que vienen de testigo o algo. Fernando Chavarría. 45. Saludos, me gustaría saber por qué no está transmitiendo en YouTube. Bueno, ahorita no está en YouTube, está solamente en Facebook. ¡Al fin! Hay una ¡Sí! con el YouTube, que resolver en algún momento. Creo que venga el comercial. Facebook. ¡Sí! ¡Sí! 89. ¡Al fin! Jordi Sánchez dice saludos desde Iowa. ¡Al fin! Tengo el saco bueno. 19, 20, 30, 31, 32, todos. En el día 31 lo conseguí, no me Gracias, Jordi, qué bonito mensaje. Ay, otra vez, y justo cuando tengo por ahí un poco de 064, 77. Dice Víctor que Matías está esperando ganar hoy. Bueno, igual que yo tengo a... Muy bien, dice Miguel Muñoz que Liberia le gana a San Carlos 1-0. ¿Qué pasa con San Carlos? ¿Qué pasa con ese San Carlos? Alejandra Fernández. Nunca le dejaré. Saludos a mi madre, Luz Rojas
Rocas, que próximamente estará cumpliendo 82 años. Doña Alejandra, saludos para su madrecita Luz. Doña Luz, que Dios la bendiga. Sí, puedo hacer el Muchos corto. años más. Por acá le voy a pasar Ya no necesitas de taco. Sí, puedo coger la madera que yo quiero. 5 millones de colones. Ok. Sale el cuarto premio en importancia el día de hoy. 5 millones de colones. 5 millones de colones es el cuarto premio. Y es el número 94. Hay algo de... 300.000 colones. 94 para 643, 5 millones de colones. Cuarto premio en importancia. No ha salido primero, segundo, tercero. Sí. Cuarto. Ok, pérdelo ahorita. $300.000 colones. 204 de independencia de Costa Rica, desde Ahora Esparza, necesito ese. ciudad Metal. por acá. Déjame, me voy donde estaba el niño que yo rescaté hasta allá. Acá ahí deja una piel de lobo. Y comida, demasiada comida. Y yo demasiada comida, lo estará. Ok. 36 minutos aquí jugando. A ver. Eso. Quiso. Ya se pegó, ¿no? Sí. Quiso. Mamá, te lo dije. Pues viene el ciervo. No es tu turno. Esos se quemaron. Se están quemando. No se olvide esta parte. Saludos, primada, senador. Duró mucho, ¿verdad? Marcenet, saludos. Miguel Fernández, para Miguel Fernández, Alejandro Morales. Bien, el 09 es el tercer premio, 09 para 371, 37109 número. Un compañero que en ese momento va a llevar estos. Buena jugada. No. Bueno chicos, acá termina el video. Chao.